Раҫҫей культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Людмила Нянина хореограф 80 ҫул тултарчӗ. Пултарулӑх пултарулӑх ҫулне Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче пуҫланӑ Куславкка хӗрӗ Мускаври театр институтӗнче балетмейстера вӗренсе таврӑннӑранпа балет артисчӗ, педагог-репетитор, культура училищин преподавателӗ пулса ӗҫленӗ. 1940-мӗш ҫулта ҫуралнӑ Людмила Нянина ашшӗне астумасть. Таврари чаплӑ купӑсҫӑ фронтран таврӑнайман. Хӗрача пӗчӗкренех юрра-ташша иленнӗ. Йӗлтӗрпе чупма юратнӑран ҫан-ҫурӑмӗ йӑрӑс та пиҫӗ ҫитӗннӗ. Амӑшӗ тӑватӑ ачине пӗчченех ӳстерет. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр ҫулсене Людмила Николаевна ун чухнехи яш-кӗрӗм мӗн тӑхӑнса ҫӳрени урлӑ сӑнарлать. Тӑххӑрмӗш класра ҫӑпата хывса ҫӑм чӑлхапа калуш тӑхӑнтӑм. Вуннӑмӗш класра фуфайкӑран пальто ҫине куҫрӑм. Ленинградра пурӑнакан пичче туянса пачӗ. Вӑтам шкул пӗтерсен кӗпе ҫуккипе аттестат илме каяймарӑм, тет вӑл. Искусство тӗнчин асамӗ, ҫав тери вӗренес килни ӑна ниме пӑхмасӑр малалла ӑнтӑлма хистенӗ. Халӗ унӑн вӗренекенӗсем паллӑ сцена ӑстисем. Хальччен хореограф 700 ытла ҫамрӑка пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Ҫак залра вӗреннӗ вӗсем пурте, ҫак зеркалсем умӗнче тӑнӑ, ҫак станоксене тытнӑ вӗсем, ҫакӑнта вӗренсе тухнӑ. Вара эпӗ вӗсене яланах калаттӑмччӗ, вӗренӗр, малалла вӗренӗр, ҫакӑнта вӗренсе тухнӑ пӗлӳне ан пӗтерӗр. Ташӑ кунта эсир артист пулса ӗҫлетӗр, артист пулса ӗҫлесе хӑвӑр пӗлӳсене малалла аталантарӑр, вӗренме кӗрӗр. Но вырӑт-ха заочно, ҫав сире питӗ кирлӗ пулать. Ҫакӑнта ӗҫлени хӑвӑн хӑвӑрӑн ӗмӗре эсир тӑсса пыратӑр. Вӑр ҫаврӑнакан аркӑллӑ кӗпепе пырса кӗнӗ вӑл 1959 ҫулта Шупашкарти балет артисчӗсен конкурсне. Тӳресем ӑна тӳрех куҫ хывнӑ, тепӗр кун та килме ыйтнӑ. Кирпӗч заводне ӗҫе вырнаҫнӑскер ҫӗрлехи тертлӗ смена хыҫҫӑн ӑмӑртӑва ҫитнӗ. Ҫапла балет артисчӗ пулса тӑнӑ. Пӗлӳшӗн ҫунакан хӗр кунпа ҫырлахман, Мускаври театр институтне тухса кайнӑ. Вӗренме кӗретӗпех тесе икӗ уйӑх хатӗрленӳ курсне ҫӳренӗ. Кӗнӗ. Пысӑк алӑксем тӳсӗмлисемпе парӑнманнисем умӗнче кӑна уҫӑлаҫҫӗ. 2005-мӗш ҫулта вӑл Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн тӗп балетмейстерӗ пулса тӑнӑ. Людмила Николаевнӑшӑн чи пахи хальччен пухнӑ пӗлӳпе ӑсталӑха ӳстерсе пырса тепӗр ӑрӑва парса хӑварасси. Ҫакӑнта унӑн телейӗ. Хамӑн ӗмӗре хам юратнӑ ташӑ енпе янӑ. Ҫаплипех пӗр урӑхла нимле ӗҫ те туман эпӗ ҫав ташӑ маҫтӑрне вӗреннӗ те, ҫавӑнпа паянхи кун та ҫавӑн пекех ӗҫлесе тӑратӑп. Ҫавӑнпа эп хама шутлатӑп, эпӗ телейлӗ хӗрарӑм. Тата манӑн виҫӗ внук, тӑватӑ правнук, мӑнуксем те пулаҫҫӗ. Манӑн хамӑн пӗр хӗрача кӑна анчах, унӑн виҫӗ ачи вара мӑнукӑн тӑваттӑ. Культура училищинче пулас ташӑҫсемпе ӗҫлет-и, Чӑваш патшалӑх ансамбльне тӗнче шайӗнчи фестивале хутшӑнма хатӗрлет-и е драма театрӗнче спектакль валли ташӑ лартать, Людмила Нянина нихҫан та ӗшенме пӗлмест, ҫулсен йывӑрӑшне туймасть. Ташӑ ҫунат панӑ тейӗн искусствӑшӑн ҫуралнӑ тӗрлемес хӗрне. Малалла каймалла, тумалла, тумалла тесе ҫавӑнпа та пуль тата тата вӗт-ха эпӗ пурӑнаймастӑп хам вӗрентекен студентсемсӗр. Вӗсем апла-капла тӑваҫҫӗ, манӑн та туса пӑхас килет. Апла движенисем тӑваҫҫӗ. Тепӗр чух современный ташӑ тепӗр ҫав уроксене кӗрсе пӑхап та, эх ташлаҫҫӗ те варайбаккине кӗреп те тукаласа пӑхап та ман чун хавхаланса кать, ватӑлма вӑхӑт ҫуккӑ. Эп ҫавӑнпа калап, ватӑлма вӑхӑт ҫуккӑ, каяс пать малалла тӑма юрамасть. Эпир те тӑван культура аталанӑвӗшӗн ырми-канми тӑрӑшакан Людмила Николаевнӑна ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Куславкка районӗн хисеплӗ ҫыннине Чӑваш Республики умӗнче тунӑ тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн паракан ордена тивӗҫнӗ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.